សួស្តីមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel ខ្ញុំ Nelson the Wave Friend ដែលជា channel មួយរកលុយតាម online ហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំចង់ review ដល់បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបចុះឈ្មោះរកលុយជាមួយនឹង website បាទនេះគឺ website ឈ្មោះបាទ Hip បាទ BitHip ហ្នឹងបាទ website នេះគឺជា website មួយដែលយើងអាចធ្វើការដកលុយបានប្រកបបាទហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំចង់មក review ដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបចុះឈ្មោះបាទរបៀបរកលុយរបៀបចូលលេងរកលុយហើយនឹងរបៀបដកលុយចេញពី website ហ្នឹងដើម្បីចូលក្នុងកាបូបលុយរបស់យើងបាទបាទហើយជាដំបូងបងប្អូនចូលមកកាន់បាទខាងក្រោមបាទ video description របស់ខ្ញុំមកដល់ខ្ញុំបានដាក់ link នៅខាងក្រោម video description ហ្នឹងហើយបងប្អូនចុចចូលលើដំណងលិងខ្ញុំដាក់ថា registering បាទចុះឈ្មោះនៅទីនេះហ្នឹងគឺបងប្អូនចុចចូលលើដំណងលិងហ្នឹងមកវានឹងនាំបងប្អូនមកកាន់ទម្រង់បែបនេះបាទបាទហើយអ្នកដែលមាន account រួចគឺយើងចុចលើ login ទៅហើយអ្នកដែលមិនទាន់បានចុះឈ្មោះគឺយើងធ្វើការបាទចុះឈ្មោះមកបាទបាទអញ្ចឹងយើងបងប្អូនចុចលើពាក្យ register នេះមកវានឹងនាំបងប្អូនមកកាន់ទម្រង់ចុះឈ្មោះបាទបាទនៅពេលបងប្អូនចុចលើពាក្យ register វានឹងនាំទម្រង់បាទកាន់ទម្រង់បែបនេះគឺទី1គឺឲ្យយើងដាក់ enter your email បាទទី2ដាក់បាទបញ្ចូល password បាទទី3 repeat បាទ repeat password ហ្នឹងមានន័យថា password តែមួយបាទទី4គេឲ្យយើងគ្រីកាប់ឆាបាទគ្រីកាប់ឆាហ្នឹងគឺបាទឥឡូវគឺកន្លែងនេះបន្ទាប់នេះគេដាក់ថា select heart បាទគេឲ្យយើងជ្រើសរើសរូបបេះដូងបាទបាទនេះគឺជារូបបេះដូងហើយបងប្អូនចុចលើរូបបេះដូងហ្នឹងមកវានឹងគ្រីកាប់ឆារួចហើយបាទនៅពេលដែលយើងគ្រីកាប់ឆារួច sorry នៅពេលយើងគ្រីកាប់ឆារួចបងប្អូនចុចលើពាក្យបាទ sign up នេះមកបាទបាទនៅពេលដែលយើងដាក់បំពេញរួចហើយបងប្អូនចុចលើពាក្យ sign up នេះមកវានឹងនាំបងប្អូនមកកាន់ទម្រង់ account ចុះឈ្មោះរួចរាល់ហើយបាទបាទអញ្ចឹងដោយសារខ្ញុំបាទបានបង្កើត account រួចហើយគឺខ្ញុំបាទចុចចូលលើពាក្យ login នេះយកតែម្ដងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការចុះឈ្មោះតាមដែលខ្ញុំបង្ហាញមិញមកឥឡូវខ្ញុំ login ចូលក្នុង account របស់ខ្ញុំបាទបាទនៅពេលបងប្អូនចុះឈ្មោះរួចរាល់គឺវានឹងចេញទម្រង់ account បែបនេះហើយបងប្អូនធ្វើការចុចចូលកន្លែងបាទត្រេ3នេះមកដើម្បីយើងចូលរកលុយជាមួយវាបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបង្ហាញពីរបៀបចុះឈ្មោះគឺខ្ញុំបានបង្ហាញរួចហើយលោកខ្ញុំបង្ហាញអំពីរបៀបរកលុយតែម្ដងបាទរបៀបលេងដើម្បីយើងរកលុយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកលើមកកន្លែងតម្រងអឺននេះហើយបងប្អូនចុចលើ wallet នេះមកបាទបាទបងប្អូនចុចលើពាក្យ wallet នេះមកបាទកន្លែង wallet ហ្នឹងគឺយើងបើយើងរកលុយកន្លែង wallet ហ្នឹងមួយកន្លែង PTC នេះ2ហើយនឹងកន្លែង Shortlink នេះ3បាទឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីរបៀបរកលុយបាទចូលលេងដើម្បីរកលុយបាទមួយ step ម្ដងដើម្បីឲ្យបាទអ្នកនរគ្នាបានដឹងបាទវាចេញតម្រងបែបនេះគឺកន្លែងនេះគឺបាទកន្លែងនេះគឺម៉ោងបាទបាទបងប្អូន scroll មកក្រោមមកបាទកន្លែងនេះគឺវាឲ្យយើងបាទ select បាទ select ពាក្យ star នេះគឺយើងចុចលើរូបកាយនេះមកបាទបាទយើងគ្រីកាប់ឆាវាមួយបាទចុចលើរូបកាយនោះមកតោះទៅយើងអូមកក្រោមបាទអូមកក្រោមយើងឃើញមានបាទកាប់ឆាវាដាក់លេខឲ្យយើងគឺវាមានលេខ4លេខ3លេខ1បាទបាទហើយខាងលើនេះគឺវាមានបាទខាងលើនេះគឺមានលេខ3លេខ4លេខ1ដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើការចុចឲ្យវាត្រូវលេខតាមលេខរៀងរបស់វាមកបាទចុចវាត្រូវតាមលេខដែលដែលវាមានទាំងលើទាំងក្រោមមកឥឡូវលើវាឆ្លាក់ផ្ដើមលេខ3លេខ4លេខ1បាទនេះលេខ3លេខ4លេខ1បាទនៅពេលយើងគ្រីកាប់ឆារួចបងប្អូនចុចកន្លែងពាក្យ click your reward នេះមកបាទបាទនៅវាកំពុងដែរបាទនេះគឺយើងបាទរកបាន1111នេះបាទដែលយើងរកបាន1111នេះគឺគេដាក់ good job ហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការចុច
bạn bấm muốn vừa cả chơi ok mà bạn bà hãy roll mani tí về nâng ở dương chơi rộng về mà đòn mà nấy cứ nét tí rồi về gặp môn từ lâu rồi bạn lâu nét tí rồi về gặp môn tận đời ấy mình nói tha dương mani tí cái dương ai chơi rộng chơi mùi về mà đòn mà dương chơi rộng lên lại nâng mà cho nó chơi bóng bồn thôi tam cho máu hay một tôm thiết cứ bóng bồn chơi cái lại PTC ni bạn PTC ni cứ cái ở dương mơ bình dịch cam với cứ available ad mà gửi miền mà phải miền sai sắp bẩm pal và miền sai sắp bẩm pal bình dịch cam mà hãy bóng bồn chơi mơ với máu bạn mà nó cứ dương chơi mưa này chỉ cảm dương chơi lượt biệt visit mà visit visit nào đi mất tiêu mất bạn và cái đi cứ sam sắp dịch khấn là lâu để tì đồ về cầm bông tại đào thời cái rồi ấy giờ rồi chăm để tì nắng đào chóp và đó là nơi về dương select và select bịa khá đấy select bịa khá đấy dương chơi lừa rút lan đúng không bạn và tôi thấy dương chơi lừa bịa verify và chẳng cứ caro này cứ về miền bây giờ nó chơi bông bông cho lành sọt linh nếu mà bạn đi total link gửi miền pi rồi đọc bốn bạn là tạm bất sọt link ở trong số chỗ rô mà nói bù về để chỉ cảm về lột tràn nhẹ nhàng đấy hay trong chỗ rô ta cái lệnh for send với bạn chẳng được biết là bông bốn trong rô cái lệnh sọt link đi bông bốn chạy lượt biết là visit link đi mà bạn về đang lột và lôi ở dưỡng bạn bạn hãy cả chỗ rộng sửa cứ mê đặc lãnh phó xét nha bạn và phó xét này cứ dừng cho cái rửa về trâu móc và này cứ về ở dừng select khí dừng cho lửa biệt lửa rút khí nha móc lửa rút con sao nha móc và nó phải dừng cho lửa rút con sao dừng và select lịch để ở về trâu và trâu cho mình lấy lớn bạn thì lấy hàng lớn đi anh ấy pram pram bông pel pram bông pel bông bay bạn tập tiếp bông bông check lại college review cho reward bạn và lâu cứ dương check trâu về lột cái hơi cột cho bấy bạn dương tập tổ bàn một pon một rồi đóng mùi bạn chơi được bị ok mà và hay nét tiêu bao viết cứ cầm bông tại đã thay cái bông bông và nên nét tiêu đã thay cái nó phải chấm mà nét tiêu cứ dùng chồn bơm xả tiệt vật bạn đi cứ trong mừng hai pika rồi bạn lấy đi trong mừng hai pika rồi cho bói lấy trong trong thôi ca bằng hai nhầm pì và đặc biệt đọc lời với mặt đồng bạn và đó là nơi tì rồi bảo vệ bạn đã cho với bạn hồi giờ nó cứ trong trong bằng hai đoạn đẹp nào thì đặc biệt những đọc lời bạn đọc lời bị cảm thấy lắm là mấy chỗ nó có bộ lời bao chứ chúc mong ôn cho lờ bà chồng lịch tre bay đi móc và lời chồng lịch tre bay mong ôn khơi biệt và withdraw chúng cho lơ bịa withdraw này mốc và nó bây giờ chúng lơ bịa withdraw với trên tầm rộng bạc đi ở dưỡng và bông pinh tầm rộng bạc bót đồng bây giờ đỏ lùi rồi lại hàng lớn này cứ
Vâng, lại này cứ với ai dương xa lệch mì dồn bà xa lệch cả bộ lưới thì dương tất đó cho là cả bộ lưới xa mũi bà lớp nhóm xa lệch cả bộ lưới và cả đó lưới đồ bảo vệ nó cứ vì miền bay buồn cả bộ để dương ai đó cho bán thì mỗi cái dương ai đó cho thật nông cả bộ lưới Coinbase thì phía dương ai đó cho thật nông và cho thật nông WhatsApp hết thì bây dương ai đó cho thật nông cả bộ lưới Binance bạn. Chắc là chúng tôi đã đọc lời cho nó WhatsApp hay bạn. Và hãy cái lệnh tầm rộng mới đi. Và tầm rộng đi với ai dân đọc và select. Và select coin mà. Chỉ là rất phổ phết cả và ta dân đọc trong đọc trên chia phổ phết cả ấy. Chỉ bị coin được mới có chia theo x. Và lúc chúng chấp đam chỉ là rửa cả. Bạn này cứ dân ách đọc trên chia lại coin, đọc trên chia drone. Và Solana đọc khoai mà là lúc chúng đọc trên chia thiêu ích và chia cắt drone. Và ở cái này cứ chia chùm nốn. Và chùm nốn cắt bọc nhóm cứ miền. Và đọc mớn bầm buồn bón buồn rồi xa sẽ buồn cả bạn. Và này cứ cái này wallet này. Và wallet này cứ dương mình chăm mạch đặt entry wallet này cứ dương đặt và Gmail của chúng mình là dương bản và là dương bản cho chúng mình Gmail là dương bản cho chúng mình cho mỗi năng wallet để gì WhatsApp hay dương do email đang đặt cho mà bạn và lúc chúng mình đặt email cho thì có năng trang wallet nữa nếu cứ chia chấm nuôn đại dương đồ bị cạn năng tàu chỉ cạn thiệt ít và về chấm nuôn mà nếu về chấm nuôn cạn thiệt ít nằm tôm tiếp bóng bồn scroll một cái đó là bây dương và dương đặt ok dương đặt cái bộ lôi hói dương đặt tập hết cả rồi và chấm nuôn cạn và dương miên nói dương đặt và chỉ mệt bỏ dương rồi hoặc dương và bấm lại tôi chỉ cả thi ấy hoặc dương cứ miền sát dương cầu mà cầu mà đây mới dương rộp bẹ vịt rò bạn và dương chơi lục bẹ vịt rò này mà bạn bộ môn bơ ga chơi lục bẹ vịt rò này mà và lần này cứ dương vịt rò bạn chụp giấy bạn với đặt good job ấy bạn bà phần màn rơi đọc rồi bọn mơn sàn liên cột bạn bày cột bà bày cột xa được chị kia nó bày cột xa được chị has been sent to your account mà chứng cứ dương đọc chỗ hóa dương chụp lúc bị ok mà bạn bà cứ dương đọc bàn chụp chế giới hay hạc lệnh bà ta ràng kháng lên đi bà tức lùi đọc dương chùm nguồn đọc mơn chế nó cứ cái bàn cắt ở bạn là nó sao số nó cứ cắt ở lên nhá thì dương ai đổ chỗ bàn mà rồi phía rồi bạn ghi hãy bóng bốn đi chìa website để dương lên free hay dương ai đổ bàn và cho được nông có bục lưu bỏ dương bàn mà rồi phía rồi bạn cứ bà mình có họ thế cứ dương đổ chỗ bàn bất chất sở đầy mình bạn hồi dương ai lên free cứ dương mình trong này đàm tốt cứ dương ai đổ chỗ bàn về chìa website mùi lò đáy bóng bốn chứ nó bây dương chạy tất lưu đồ bà dương ta và rốt cho được nông cái bộ WhatsApp hay đồ bà dương hay đồ nấu được nông website này là lối bóng ôn cho cho cái lệnh trái bây năng máy dương cho cái lệnh bia ice mà history này bạn đi bóng ôn thuốc ca cho cho lực bia history này mà đồng bây dương chạy lưu dương ta rốt cho nông cái bộ lưu dương nào bà là về cầm bông tất đá bọn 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 chơi lưu bia nâng cho history hơi dân chơi lưu bia withdraw đi mô dân nâng khơi lưu cho bạn bạn ấy cứ chia chùm nôn lưu dân mình bạn cứ cái bàn đọc cho lấy bạn nếu chùm nôn bày cọt chiếng đi ba môi này thì còn lòng hoạt tớ bạn mà này cứ về complete đấy
và chấm đuôn bay cọt chiêng đi dưỡng độ chiêng chia cả thiệu ích và hỏi ní cứ mùi nè tì gà lòng phát tờ bạn chẳng khuyên tha bộ sáng ní cứ dưỡng ách đọc lưu bàn bật bật cọt bạn ở lối dương trên bị website đang dư dương cho tôi cần cái bộ lời WhatsApp hay là dương và lối dương cho tôi cần WhatsApp hay trong lần thứ lời nắng cứ cho được nông WhatsApp hay hay đơn nào bạn chơi user dashboard mà và dừng scroll mà rồi cắt thì ở giữa bao dương mà để bạn đọc cho mình bạn ấy cứ chia chấm nguồn cắt thì ở được trong bạn đọc cho mình mấy bạn cả vì muốn trong miền ta rồi đọc rồi bọn mơn sang liền cầu cả vì muốn trong miền ta mặc cầu chiêng tiếc là trong lần đó rồi hốt đó làm cầu đấy bạn hồi vừa sáng thì cứ trong bạn vừa cả đọc lùi cho pi đó các bạn đó lấy bàn bị đó nhưng tập thể chấp đầu lấy này tới cứ lên một tháng ngày bóng ổn trong độ một tháng ngày các bạn đây bạn độ cho tất cả các bộ lấy vật số phép cứ âm nhân minimum chấm nôn cầm nót tới cứ chấm nôn phẩm mãn của dương ảnh độ bàn đấy hay và độ cho bài nắn cứ hà sập mờn cả bàn dương ảnh độ cho bàn bạn và chấm ca cho chấm bút và ca bằng hai nhầm pì rồi biết dương lên năm bảy rọc cả rọc lấy hay nâng ca độ lấy trên pì và website nó cứ bằng miền tây bằng đăng tiếp bằng phone hay bằng phone đài mình toàn bàn cho like subscribe hay đăng cho youtube sinh nhà cần đăng mới đăng bài từ tổ bàn video thứ mấy đăng chụp này đăng thứ mấy pi channel cho bạn tỏ tiền bạn và chương số một cuốn số chụp rubler chụp nét đầu video cara tiền bạn số một cuốn bạn.